Үтүө күнүнэн эһиги нэдиэлэ сүрүн сонунун түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиэҕим. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах уочараттаах 19 пленарнай мунньаҕа ыытылынна. Манна норуот депутаттара, Саха сирин салайааччылара 65 боппуруоһу көрдүлэр. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ баһылыга Айсен Николаев ааспыт сыллааҕы үлэтин түмүгүн билиһиннэрдэ. Саха сирин ойуурдарыгар күн бүгүн хайдах балаһыанньа сатыылаан турар? Биэриибитигэр авиалесоохрана авиационнай звенотун хамандыыра Павел Ядрихинскай ыҥырдыбыт. Туймаада ыһыаҕар диэри оруобуна биир нэдиэлэ хаалла, быйылгы бөдөҥ тэрээһиҥҥэ 220 тыһыынча кэриҥэ кыттааччы кэлэрэ сабаҕаланар. Киин куоракка Дьулуур спортивнай адаптивнай көрүҥнэригэр 15 спартакиада түмүктэннэ. Владимир Путин Госдумаҕа быыбары балаҕан ыйын сүүрбэһис күнүгэр анаата. Манна аан бастакытын Донбасс уонна Новороссия олохтоохторо кыттыахтара. Госдума депутаттарын быыбарын таһынан биир кэлим куоластааһын күнүгэр араас таһымнаах 2 200-тэн тахса быыбардыыр хампаанньаны ыытар сабаҕаланар. Бу түмүгэр 20 тыһыынча 700 депутат мандаатын уонна быыбардыыр дуоһунаһы солбуйар былааннаах. Хампаанньалар ахсааннарыгар 11 эрэгийиэн баһылыгын быыбара ыытыллыаҕа, олортон аҕыһа быһааччы, өссө үс субъекка сокуону таһаарар мунньах депутаттарын талыахтара. Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах уочараттаах 19 пленарнай мунньаҕа ыытылынна. Манна норуот депутаттара, Саха сирин салайааччылара 65 боппуруоһу көрдүлэр. Итиэннэ өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев ааспыт сыллааҕы үлэтин түмүгүн билиһиннэрдэ. Ол курдук анал байыаннай дьайыыга анаммыт көмөнү, доруобуйа салаатыгар ыытыллар үлэни, тутуу хаамыытын уонна да атын салаалары кэрчиктэргэ арааран сырдатта. Бүгүн Саха Республикатын Ил Түмэнин учараттаах мунньаҕа буола турар. Онно сүрүн боппуруоһунан биһиги Ил Дархаммыт сыллааҕы отчуотун иһиттибит. Бу манна бэлиэтиэххэ наада диэн киһи үөрэрэ. Бу бүгүҥҥү аан дойду үрдүнэн, Россия да үрдүнэн ыарахан кэмнэргэ Сахабыт сирин экономиката түспэккэ, хата төттөрүтүн хайда турар диэн бэлиэтээтэ. Ол эмиэ киһини биир өттүнэн үөрдэр. Отчуот кэнниттэн Ил Дархан ыйытыыларга хоруйдаата. Ол курдук урбаанньыттары уонна спорт салаатыгар өйөөһүн программатын, бөх полигонун тутуутун, экономика хайысхатыгар уонна да атын салааларга уопсайа 22 боппуруос киирдэ. Түмүккэ мунньах кыттыылаахтара киирбит этиилэри дьүүллэстилэр. Сеттон бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бэйэтин отчуотун 25 сыллаах отчуоту иһиттибит депутаттар. Оннуттан мен санаабар хаамай туга диэн болҕомтотун уурбута диэн уонна бэйэм болҕомтотун уурбутум диэн тыа иһин хайдыытыгар. Бу тыа иһин хайдыытыгар биһиги билиҥҥиттэн үлэбитин хаҕалаатахпытына, эрдэ үлэлэри иһитэрдэхпитинэ, биһиги хахабыт сирэ хайдыытыгар бу хаамай сөптөөх быһаарыны дьаһанын. Маны сэргэ Саха сирин судаарыстыбаннай бюджетин уонна социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаатын былырыыҥҥы бюджетин толоруу туһунан сокуоннары ылыннылар. Ону тэҥэ өрөспүүбүлүкэ социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятын 32 сылга диэри тус сыаллаах көрүүлээх 5 сылга диэри көннөрдүлэр. Маны таһынан норуот депутаттара нэһилиэнньэни социальнай өйөөһүн дьаһалларын кэҥэтиигэ, Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба тарыыптарын бэрээдэктээһиҥҥэ, агропромышленнай комплекс сайдыытыгар уонна олохтоох салайыныы тиһигин тупсарыыга туһуламмыт сокуоннары бигэргэттилэр. Бу ылыллыбыт сокуоннар онтон республика дьылҕатыгар, конечно, үлэтигэр-хамнаһыгар хаама туһалаах буолуохтара. Биһиги сокуоннарбытыгар бұл эти таҥа сокуоннары булбакка дьоҥҥо өйдөтөн этиэххэ наада. Үллүү олорор сокуоннарбытыгар сөптөөҕүнэн ааҕаммыт уларытыыны киллэрэн биэрэбит. Ити үбүгэр хаччытын да ааҕаанын өттүгэр буолар, дьоҥҥо хаҥа льготалар киирэллэригэр да буолар, дьон хаҥа бырааптанарыгар да буолар. Таби манна бүгүн холобур үрдээх улахан дьүүллэһээни ылбыт диэн мин этиэхпин баҕарабын бу 2025 сылга государственное имущество приватизациятын отчетун туһунан. Оттон Ил Түмэҥҥэ 2026 сыллааҕы бюджет тиийбэтинэн сибээстээн Арктика оройуоннарын үп-харчы өттүнэн балаһыанньаларын эмиэ дьүүллэстилэр. Үп уопсай тиийбэт суумата 3 миллиард 700 миллион солкуобай сүрүннээн олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар уонна хамнаска. Оройуоннар баһылыктара дотацияны көһөрүү бэрээдэгэ уларыйбытыттан тарыыптар үрдээбиттэрин, иэстэр уонна кассовай арахсыыларын туһунан иһитиннэрдилэр. Өрөспүүбүлүкэ үбүн министиэристибэтэ оройуоннары үбүлээһин былааннарын суһаллык билиһиннэрэргэ ыҥырбыта 2027 сылга ылыллыбат эбэтэр толоруллубат түгэнигэр өйөбүлү аҕыйатарын туһунан сэрэппитэ. Бүгүҥҥү муниципальнай чаас Арктика улуустарын бюджета 2026 сыллааҕы хайдах хааман иһиитэ уонна туох хайысхаларга. Боппуруостар үөскээбиттэрин көрдүбүт. Манна үп хаччы комитетин, бюджет комитетин председателя Юрий Михайлович Николаев уонна Владимиров Афанасий Семенович кыттыыны ыллылар бары комитет председателлэрэ. Оттон Саха Республикатын бырабыыталыстыбата дойду президенин 2012 сыллааҕы ыам ыйынааҕы ыйаахтарыгар киирбэтэх бюджет сорох категорияларын үлэһиттэрин хамнастарын таһымын хааччыйар сыалтан бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн хамнаһы 5 сылы 4 дэһээтэй бырыһыан индексациялыыр туһунан быһаарылыммыта. Хамнас төлөбүрүн үрдэтии бюджет түөрдөн 2 тыһыынчаттан тахса квалификациялаах үлэһиттэрин таарыйыаҕа, баһаарынайдары, бэтэринээрдэри, агрономнары, бухгалтердары, экономистэри, инженердэри уонна да атыттары, бюджет атын категорияларын, үлэһиттэрин, хамнастарын үрдэтиигэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай хааһынатыттан 1 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ. Бу сылга Саха сиригэр социальнай гаастааһын программатын чэрчитинэн балтараа тыһыынча дьиэни гаас ситимигэр холбуохтара. Туһааннаах үлэ республика киин куоратын да, оройуоннары да хабан, олохтоохторго аныгы уонна экологическай көрүҥнээх уматыгы туһанар кыаҕы хааччыйыа. Ол курдук Дьокуускайга 900 дьиэҕэ гаас утаҕын тардыахтара. Аҕа уонтан тахса дьиэни Мэҥэ Хаҥалас уонна Горнай улуустарыгар холбуур былааннаахтар. Өссө 60 дьиэҕэ күөх төлөнү киллэрии Нам, Мииринэй, Ленскэй, Хаҥалас уонна Чурапчы оройуоннарыгар, ону таһынан Жатайга эмиэ былааннанар. Өлүөнэ күргэтин тутуу өрүс сүнньүгэр таҕыста, исписэлиистэр билигин Кафердам тирэҕириэхтээх сиригэр дириҥэтии үлэтин оҥороллор. Сааскы халаан уута тэҥҥэ ааһан өрүс сүнньүнээҕи үлэ саҕаланна, тутууга араас кылаастаах 15 суудунаны туһанар былааннаахтар. Онуоха Арктика түөлбэтин тыйыс килиимэтэ үрдүкү таһымнаах исписэлиистэри уонна технология чааһыгар ураты ньымалары эрэйэр. Холобура, күргэ бастакы Кафердамын түһэриигэ 120 киһи кыттыыны ылбыта. Арассыыйаҕа муоста тутуутугар маннык уопут аан бастакы буолар. Саха сиригэр навигация кэмэ саҕаланна. Ол курдук бэс ыйын 14 күнүттэн Абый онно Уус Дьааҥы оройуоннарын уу эбийиэктэригэр бэс ыйын 16 күнүттэн Аллайыаха, Анаабыр, Булуҥ оройуоннарыгар, онтон Неелов хомотугар навигация от ыйын 23 күнүттэн саһыллыаҕа. Нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйар, уу эбийиэктэригэр оһол тахсыытын бохсор сыалтан ГИМС инспиэктэрдэрэ сэрэтэр үлэни тиһигин быспакка ыыталлар. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар, күнтэн күн биэриини салгыыбын. Дьокуускай куорат сыбаалкатыгар тахсыбыт баһаар куорат сулууспалара полигону сыыһа туһаммыттарын түмүгэр үөскээбитин туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Санаттахха, баһаар бэс ыйын 14 күнүттэн салҕанар, бу иннинэ эмиэ умайа сылдьыбыта. Күүстээх тыал түһэн хас да сиринэн күөдьүйбүтэ, онуоха куорат полигонун көрүү, харайыы, тобохтору суох гыныы уонна хос оҥорон таһаарыы бу олохтоох бэйэни салайыныы уорганнарын быһаччы боломуочуйалара. Өрөспүүбүлүкэ ситэриилээх былааһа онно сыһыана суох диэн Айсен Николаев 19 Ил Түмэн уочараттаах пленарнай мунньаҕар иһитиннэрдэ. Баһаар туһунан этэр буоллахха, бөх түгэххэ дириҥник сытан умайара мэлдьи баар, сытыйыы кэмигэр гаас тахсар, ол мунньуллан умайар. Маны таһынан Ил Дархан Дьокуускай аттыгар саҥа бөх полигона бу сыл күһүнүгэр үлэҕэ киириэн сөбүн туһунан эттэ. Ойуур баһаарын кутталлаах кэмэ саҕаланыаҕыттан республикаҕа уопсайа 8400 гектар иэннээх 115 ойуур баһаара бэлиэтэннэ. Былырыын бу кэмҥэ 147 ойуур баһаара турбута, уот сиэбитиэнэ 51 тыһыынча гектар ылара. Якут лесресурс ойуур баһаарын утары күүстэрин саҥалыы аттаран үлэлэлиир, ол курдук үлэһиттэри биир оройуонтан атыҥҥа, баһаар ордук күүһүрбүт сирдэригэр суһаллык ыытар. Итинник ньыма күүһү-уоҕу ордук наадалаах хайысхаларга түмэргэ кыах биэрэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ күн бүгүн хайдах балаһыанньа тыҥаан турарын уонна ойуур баһаарын эрдэттэн буларга үлэ хайдах тэриллэрин ыйытаары Саха сиринээҕи авиалесоохрана авиационнай звенотун хамандыыра Павел Ядрихинскайы студиябытыгар ыҥырдыбыт. Павел Гаврильевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бүгүҥҥү балаһыанньабыт хайдаҕый уонна оттон баһаары бохсууга үлэ хайдах тэриллэрий? Бүгүҥҥү балаһыанньаҕа ыарахан турук Ленскэйгэ турар этэ. Ленскэй районугар онно чыгыс бэриллибитэ боотурдаата. Уонна Хака сиринэн пока чыгыс бэриллэ илик. Алаас араас улуустарга туох биирдии иккилии баһаардар бааллар. Бу бүтэһик күннэргэ сухие грозы кэлэн баһаар баар оҥорон барда. Тааттаҕа биир баһаар баар, Уус Майаҕа биир баһаар баар, Нерюнгрига билигин улахан крупный лесной пожар, 200 гектар. Онно билигин умуллара тураллар, Өнүнгүлүттэн хүрбэччэ километр барыта под контролем турар, бульдозер, трактор барыта үлэлиир. Онно бүгүн бу Алданга эмиэ биир баһаар буллар, Алдан оройуонугар. Онно билигин бу сотору кэминэн эмиэ барыахтаахтар, дьоннору диэхтээхпит бөртүлүөтүнэн. Ленскэй ол баһаардара улахан баһаарына турар. Хаам улахан баһаарбыт 2 тыһыынчаттан тахха гектар буолар. Анна бу тугунан ардах көмөтүнэн, дьоннор көмөлөрүнэн оннук хин уоскутуу буолла. Бу аҕыйах күнүнэн, 2-3 күнүнэн барыта Ленскэй баһаара барыта хабыллыахтаах. Онно чыгыс ол Ленскэй районугар эмиэ хабыллыахтаах. Онтон авиалесоохрана төһө күүһэ туһанылларый уопсайынан? Авиалесоохрана күүһэ именно биһиэхэ авиационный зонаҕа диэн буолар. Авиационный зонаҕа үлэлиибит. Дьон тиийбэт сиригэр техника хатаан тиийбэт. Бөртөлүөтүнэн индиннэр баһаар буллахтарына онно илдьиллэр. Онно бөртөлүөтүнэн спускалыыллар, быанан түһэллэр, площадка оҥороннор, оннук умуллараллар. Онно хаһан умулларахтарыгар тыаҕа аталлар. Тугунан түргэнник умулларалар биһиэхэ оннук үчүгэй. Ото ти летчиктер үөһэттэн кэтээн көрүүнү оҥороллор дии. Ол хайдах барарый уонна холоро баһаар турбута бэлиэтэмтин кэннэ ону бохсууга үлэ хайдах тэриллэрий? Бастакы мүнүүтэтиттэн холобура. Бастакы мүнүүтэттэххинэ сарсыарда эрдэ планерка болар, бары отделениялары кытта. Билигин уже бу ВКС оҥоробут по видеосвязи. Ол онно распределение болар, уже ханнык район монитор, мониторинг оҥорон, авиапатрулирование диэн болар. Онно ханнык борт барынан, онно класс пожарной опасности диэн бар. Биһиэхэ билигин турунан бэс авиационное отделение бар, араас улуустарга. Онно ол отделениеларыгар метеостанцияларына хас класс турарынан, баһаарынай класс турарынан бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, бэһис саамай улахан класс буолар. Ол оннук үһүс класска биирдэ көтөллөр. Ол үһүс класс буоллаҕына биһи авиапатрулирование оҥоробут. Онно ол летчик-наблюдатель диэн бар, эрдэттэн былаан оҥорор утвержденный маршруттаахпыт. Ол маршрутунан көтөбүт. Предварительный расчет, штурманский план оҥорор барытын. Онно холобур Ан-2 самолетунан көтөр буоллаҕына уже эти парашютисттары тэҥҥэ илдьэ барар. Онно оннук бэйэтин утвержденный маршруттарынан патруллууллар. Онно оннук же патруляннар көрөллөр барытын. Биир эмит буруо кыра таҕыста даҕаны араас ол сиргэ тиийэллэр. Ону баһаары регистрируйдууллар, хайыыллар хас гектардаҕын, төһө улаханын, хайдах буолбутун. Ол оннукунан РДС-ка диспетчердэргэ таххан сибээстэһэн уже ну, баһаары хайыыга обслужить гынарга бэлэм буолаллар, онно парашютистары ол баһаарга быраҕаттыыр. Онто ти Павел Гаврилович эттигит дии кэпсэтиибит саҕаланыытыгар кураанах ардахтар сатыылаан тураллар билигин диэн. Ну биллэн турар ти ойуур пуондатыгар айылҕа биир саамай кутталлаах көстүүтэ буоллаҕа дии. Эти сухие грозы диэн билигин кэллэ дии. Эти сухие грозы диэммит бу куйаас күннэр турар бол эмискэтчи турар болар. Отучча хүрбалта эмискэтчи олобур уонча градустан ник ылыйдаан ник фронт үөскүүр. Онно ол фронт улахан кучево-дождевые облака диэн болар. Кэлэн холобур тыалы кытта атын районтан, холобур Красноярский районтан кэлэннэр маннык барытын биир фронтунан барар. Оннукунан ол гроза оккор, чаҕылхан оккор. Ол охсуругар туох ардахтаах буоллаҕына оччо куттала ох буолар, онтон ардаҕа ох буоллаҕына онно баһаар үөскүүр. Ол оннук ааста даҕаны холобур биир аразы авиапатрулирование оҥоробут. Онно билиҥҥи арба туругунан туох диэн баар. Информационная система дистанционного мониторинга диэн бар, ИСДМ, космомониторинг. Ол иһин ханна баһаар үөскээтэ, чаҕылхан хайда, онно термоточка таххар, ол термоточканан спутнигынан көрөллөр. Рослесхоз, ИСДМ Рослесхоз диэн сайтка. Онно көрөннөр уже диспетчердер, онно эмиэ үлэһиттэр баалар специальный. Онно ол термоточканы уже хаста термоточка таххар, онно ол летчик наблюдательга задание береллер, патруллуу дьон бу термоточканы баран көр, онно хайа диир. Онно баран көрөр, подтверждайдыр, холобур гроза буолан хөп, местное население буолан хөп, оны подтверждайдааман уже бэйэтэ ылынар туу оҥорорун заданиятын уже обслужи гынабын дуу или бэйэтэ умуллубут дуу диэн барын быһаарар. Онтон баһаар ордук күүскэ турбут сирдэригэр эти ПДПС байыастарын хайдах аттаран ыытаҕытый? ПДПС байыстарын холобур хас авиационный отделение айы биэҕэ ПДПСтар баллар дии. ПДПС диэн этихха парашютист, десантник пожарный диэн болар. Онно тус-туспа десантник пожарный, онно парашютист пожарный диэн баллар. Кинилэр буллаана им биир отделение айы элбэхтэр, группа балар, группаҕа эттэххэ тоҕустуу киһи болар. Онно Эрдэттэн биһиги хаастан, кыһыҥҥыттан хаастан уже тренировка ыытабыт, уонна проверка барабыт, готовность к пожароопасному сезону улахан Рослесхозтан, тохтан барыттан көрөннөр бэрэбиэркэ ааһабыт, онно уже допущен дииллэр, инник дииллэр, онно ото бэлэмнэр буоллаҕа инвентаризация буолар, малларын, тохторун барытын хайыыллар, онто сезон хаана уже договор баттаһан хайаан ол ас ас-үөл оннук ханнык ыланнар бэлэмник олороллор. Онно баһаар биир эмит баһаар таҕыста даҕаны араас на готовности отделение бар буоллар. Араазы хомунаннар, тэрийэннэр барыта кинилэргэ баар буолар. Астара, туохтара, маллара үлэлиир туох кирдэрэ. Уонна ол массыынанан ыланнар портка бараллар. Магаҥҥа холобур бу куораттан. Уонна онтон уже летчик-наблюдатель бөртөлүөтүнэн көтөн кинилэри ылаттаан баһаарга илдьэттилиир. Хатаан түһэр, баһаарга хатаан түһэрбэтэҕинэ уже кинилэр туохтар ба оттренированные люди спускалыыллар. Быаннан диэн быаннан тыаҕа спускалаан түһэллэр. Уонтан төрдүн 5 метр адлы. Онтон бу түмүккэ ити бэс ыйын онус күнэ авиалесоохрана үлэтин бастакы күнүнэн биллэрди. Аха, итиннэ туһаайан туга этиэтигит? Бэс ыйын онус күнүгэр ити бастакы туох тэриллибитэ Өлүөхүмэ районугар уонна куорат районугар 44 сыллаахха, 1944 сыллаахха иллэрээ сыл биһиэхэ юбилей буолбута, аҕа сылбыт, билигин 82 сылбыт буолбута. Диэн такка урукку иннэ Мордовской диэн начальник тугунан буолбута. Кини дьаһайар этэ. Онтон оннук тэриллэн аамый бастакы Влади биһиэхэ төрдүртэ сыллаахха арыллыбыт. Онно билигин бу күн билиҥҥэ дылы барбыт диэххэ сөп. Штабпыт эбиллэн иһэр. Сөп, махтанабын. Санатабын, биһиэхэ бу Саха сиринээҕи авиалесоохрана авиационнай звенотун хамандыыра Павел Ядрихинскай билиҥҥи балаһыанньаны билиһиннэрдэ. Нам улууһугар күүстээх этиҥтэн дьон олорор дьиэтэ умайан улахан хоромньуну тахста. Онтон уопсай сыыппараны ыллахха сэрэҕэ суох буолууттан быйылгы сылга 12 дьон олорор дьиэтэ уокка былдьанна. Улууска сэрэтии үлэтэ күүһүрэр, баһаарынайдар чааһынай уонна элбэх квартиралаах дьиэлэри бэрэбиэркэлииллэр. Ньургуяна Романова салгыыр. Намнааҕы баһаарынай сулууспа иһитиннэрэринэн, олорор дьиэ уокка былдьаныыта былырыыҥҥы көрдөрүүтээҕэр үрдүк, үксэ сэрэҕэ суох туттууттан. Оттон соторутааҕыта Аппааны нэһилиэгэр түүҥҥү күүстээх этиҥтэн чааһынай дьиэ умайда, өссө үс дьиэ уокка эмсэҕэлээбитэ. Айылҕа содулуттан дьиэ иһинээҕи боруобаттар быстан, лаампалар эстэн, электрическэй холбуур араарар тэриллэр төлө тэбэн улахан уолуйууну, аймалҕаны таһаарбыта. Уот содулун утары үлэҕэ тустаах уорганнар олохтоох нэһилиэнньэни кытта үлэлэһэллэр. Биһиги квартал аайы уолсайынан 5 тыһыынча киһини кэрийиэхтээхпит, билигин көрдөрүүбүт 4 673 буолан иһэр. Оттон уолта биһи күн ахсата тахса тахсабыт кырата отуттуу төрдүнүү дьиэни хатыы сылдьаммыт, кэрийэ сылдьаммыт подворовой обходтары совместно добровольный пожарный охрана, МПТК-лар, бу улуус үлэһиттэрэ, специалистэрэ буоламмыт уоннаттан ОВД, МВД бары структуралар буоламмыт лесничество билигин холбоһон туран күүстээх үлэни ыыта сылдьабыт. Баһаартан быыһанар бастакы суол сэрэтэр, өйдөтөр үлэ. Бу күннэргэ баһаарынай чаас үлэһиттэрэ оҕо лааҕырдарын бэрэбиэркэлииллэр, оҕолорго лиэксийэ, бэсиэдэ, уоттан сэрэхтээх буолууга туһуламмыт оонньуулары тэрийэллэр. Быйыл улууска 18 оҕо лааҕыра үлэлии турар. Ол иһигэр айылҕа тулалаах, сибиэһэй салгыннаах Хамаҕатта Лингва лааҕырыгар биэһэн үөрэнээччи оҕо саас көрдөөх күннэрин атаараллар. Киэһэ мустарбытыгар либээбит традициялаахпыт. Онно буллаҕына этиллэр быраабыла барыта не только пожарный буоллун, антитеррор да буоллун. Оҕолор телефоннарын туттара сылдьаллар, эбиэт бириэмэтигэр бары занятиялаахтар, кружоктарынан сылдьаллар, ансамбльлардаахпыт, хомуска. Ол бириэмэҕэ вожатыйдар киирэн бартын бэрэбиэркэлиибит, телефоннара суох буоллун диэн. Уоттарын көстөрүн эмиэ дьаһайталыы сылдьабыт диэбит курдук. Баһаарынай чаас үлэһиттэригэр практиканнар Дыгынды үлэһиттэрэ көмөлөһө сылдьаллар. Бу күннэргэ ыһыах тэрийээччилэрин кытта көрсөн, ирдэбиллэри тутуһуу туһунан сэрэтэр, өйдөтөр үлэни ыытыахтара. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Уус Алдан улууһугар Лена Мүрү уу ситимин тиһигэ Мүрү алаас олохтоохторун иһэр уунан хааччыйбыта 30 сыл буолла. Баараҕай тутууну олоххо киллэрсибит, уу хачайдааһыныгар үлэлэспит бэтэрээн үлэһиттэр ахтыыларын туһунан итиэннэ бүгүҥҥү кыһалҕаларын тула биир идэлээҕим Айаал Молокотин кэпсэттэ. Лена Мүрү уу ситимин тиһигин 70 километрдаах трассатын тардыы үлэтэ 1993 сыллаахха саҕаламмыта. Онно соҕурууттан үрдүк квалификациялаах исписэлиистэр кэлэн үлэлээбиттэрэ, улууспут дьоно-сэргэтэ ол үлэҕэ эмиэ көмөлөһөн кыттыспыттара. Олортон биирдэстэрэ Петр Васильев буолар. Кини кэлин 1999 сылтан операторынан үлэлээн, олоҕун сүрбэ сылын мелиорацияҕа анаабыт. Бороҕоҥҥо сатыы бараммыт Задьуюшка оҥорор хас Задьуюшка прокладкаларын уларыта үлэ уонна көрсүбүппүт. Онно кэлэбин манна оччолорго дьиэбит туоҕата прицеп. Онно олорбуппут. Онно олорон эрэммит дьуһуурустубаҕа икки үлэлиибит. Күн-дьыл ааһан, оптимизация долгуна хаарыйан, билигин улахан тэрилтэ үлэһитэ лаппа аҕыйаата. Ол да буоллар урукку үлэһиттэр уу хачайдыыр кэмҥэ тастан дуогабарынан үлэлииллэр. Бу үлэ наадалааҕын өйдүүр, билэр буоланнар, сөбүлэһэннэр, как договорники бүгүн күҥҥэ бу алта киһи үлэлии олорор, бу биһи насоснайга. Уолаттар урукку үлэлээбит уолаттар, уопуттаах уолаттар. Көрөгү курдук бу уоннаах уот киирэн турар улахан эппиэтинэс, инньэ гынан уопуттаах да киһи үлэлиир үлэтэ. Оттон үбүлээһин кыччаан, бырахтарыллар уу кээмэйэ эмиэ аҕыйаабыт. Ол курдук уопсайа үс ыстаансыйанан мөлүйүөн куб уу быраҕыллыахтаах. Онтон 205 тыһыынчата куһаҕас ууну хаайар сирдэргэ кэлэн түһүөҕэ. Биллэн турар, 30 сыл устата уу тиһигин трассата, ууну хачайдыыр ыстаансыйалар эргэрэннэр элбэх абыраҕы өрүмүүнү ирдииллэр. Эргирии алдьаныы таххар бөҕө булла дии. Бу эксплуатационнай суолбут даҕаны мөлтөөтө. Оната турбабыт эргэрэн алдьанан сыл аайы абырах көрдүүрэ элбээн иһэр. Онно уопсайынан насоснай да станцияларбыт эргэрдилэр. Бу сылларга, бу, бу кэлэр сылларга үчүгэй модернизация буолара буоллар диэн эрэнэбит. Буолар ини. Онно үлэлэһэ сылдьабыт. Ити курдук кыһалҕалары аахса барбакка, уонунан тыһыынча киһи олорор улахан алааһын 30 сыл устата иһэр уунан хааччыйар тэрилтэ үлэһиттэригэр махтаныах эрэ тустаахпыт. Айаан Болукутин, Петр Угунов, Уус Алдан. Кылгас тохтобул кэннэ сонуннары салгыахпыт. Нэдиэлэ сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбын. Тыһыынча икки сүүстэн тахса киһи санитарнай авиация көмөтүнэн туһанна. Саахал медицинатын өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин биригээдэлэрэ 2026 сыл бэс ыйыгар 832 санитарнай сорудаҕы толордулар уонна 1279 ыарыһахха, ол иһигэр 146 оҕоҕо суһал консультативнай көмөнү оҥордулар. Толоруллубут санитарнай сорудахтар уопсай ахсааннарыттан 535-игэр өрөспүүбүлүкэ улуустарыттан Дьокуускай куорат медицинатын тэрилтэтигэр ыарыһахтар аҕаллылар. Медицина биэс тэрилтэтин олохтоохтук өрөмүөннүөхтэрэ. Быйыл киэҥ хабааннаах олохтоох өрөмүөннэр Саха сирин медицинатын биэс тэрилтэтигэр ыытыллыа. Онуоха федеральнай уонна эрэгийиэн бюджетыттан 180 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай сууммалаах үп бэриллибит. Онон быйыл Тиксии бөһүөлэгэр оҕо поликлиниката, Алдан куоракка поликлиникалар, Томпоҕо оройуоннааҕы балыыһа хирургия отделениета, Амма оройуоннааҕы балыыһатын терапияҕа салаата уонна Мииринэй куоракка оҕо төрөтөр отделение саҥардыллыа. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин күнүн көрсө анал байыаннай дьайыыга сылдьар медиктэр үлэлэрин кэрэһэлиир хаартысканан быыстапка арылынна. Тэрээһин сүрүн сыалынан өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар медиктэр байыаннай дьайыы буола турар сиригэр ыытар үлэлэрин сырдатыы, билиһиннэрии, маны тэҥэ үүнэр көлүөнэни патриотическай иитии буолар. Быыстапка көһө сылдьар буолуо, патриот ыччат кииниттэн Ил Түмэн дьиэтигэр, онтон салгыы улуустарга туруо. Мин бэйэм медикпин, биэс командировкалаахпын, бастакы онно бэһис командировкам окопаҕа, олох туох этап окоп, үс командировкам ортоку командировкам буоллаҕына госпиталларга, передовой госпиталларга. Мин этиэм этэ, эп, бары уровни барытын эппинэн хамынан билбитим. Медик быһыытынан санитар стрелоктан, фельдшертан, бырааска, онно эвакуационный вертолетный бригада тиийэ. Медиктар биһи олохпутун уран тураммыт кыайыыны чугаһатабыт. Онон бу выставка улахан суолталаах, тоҕо диэн манна тыыннаахтар эрэ буотах, манна биһи өлбүт геройдарбыт кытта бааллар. Сонуну салгыыбын бүгүҥҥэттэн Саха сирин үрдүк уонна орто анал үөрэх кыһалара абитуриеннартан докумуону тутан саҕалаатылар. Бу сылга выпускниктарга 5277 бюджетнай миэстэ үрдүк үөрэххэ итиэннэ 6800 миэстэ орто анал үөрэх кыһаларыгар көрүлүннэ. Онуоха докумуону биэриигэ үс ньыма үлэлиир тутар хамыыһыйаҕа Арассыыйа почтатын нөҥүө эбэтэр судаарыстыбаны өҥө порталын көмөтүнэн үрдүк үөрэх кыһаларын саайтарын нөҥүө быйыл туппаттар. Докумуону от ыйын 25 күнүгэр диэри ыытыахха сөп. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр чэпчэтии оннунан хаалар. Өрөспүүбүлүкэ биэс федеральнай таһымнаах үрдүк үөрэҕин кыһатыгар нэһилиэнньэ бор аҥатыгар 444 анал квота көрүлүннэ. Нуучча тылыгар биир кэлим эксээмэн түмүктэрэ билиннэ, Саха сириттэн 9 выпускник сүүстүү баалылары ситиспит. Ол курдук Алдан куорат маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатыттан Екатерина Алексеева, Ньидьили орто оскуолатын үөрэнээччитэ Матвей Данилов, Нерюнгриттан Яна Марандич, Чурапчы гимназиятыттан Айсана Косивцева, куорат оскуолаларыттан бастыҥ үөрэнээччилэр Полина Ерощенко, Элиза Люйден, Кирилл Малышев, Елизавета Рудых муҥутуур көрдөрүүнү ситистилэр. Саха өрөстө икки выпускнига төрөөбүт тыл биир кэлим эксээмэнигэр муҥутуур баалыллылар, онуоха эбэҥки тылыгар маннык үрдүк көрдөрүү аан бастакытын ситиһилиннэ диэн Ил Дархан Макс ханаалыгар суруйда. Ол курдук Чурапчы улуустааҕы гимназиятын үөрэнээччитэ Виктория Захарова саха тылын эксээмэнин 100 баалга суруйда. Нерюнгри оройуонун Арктика экспериментальнай оскуола-интернат үөрэнээччитэ Алтаны Сидорова эбэҥки тылыгар муҥутуур баалылла. Айсен Николаев оҕолорго, кинилэр учууталларыгар уонна төрөппүттэригэр эҕэрдэтин тиэртэ. Саха сиригэр агроном номинацияҕа идэтигэр бастыҥ бүтүн Арассыйатааҕы профессиональнай маастарыстыба куонкуруһун эрэгийиэннээҕи түһүмэҕэ түмүктэннэ. Күрэхтэһии Агротехнологическай университет Өктөмнөөҕү филиалыгар ыытылынна. Икки күн устата Дьокуускайтан, Уус Алдантан уонна Хаҥаластан биэс исписэлиис теоретическай уонна практическай чаастарга тургутууну аастылар. Бары түһүмэхтэр түмүктэринэн Уус Алдан улууһуттан Биэттэ агро тэрилтэ эдэр агронома Василий Сивцев кыайыылааҕынан ааттанна. Мин оҕо эрдэхпиттэн тыа хаһаайыстыбата сыстыгастаах буоламмын, дьонум төрөппүттэрим сиргэ үлэнэн дьарыктаналлар. Ол иһин агроном идэтин бэйэм баҕа өттүбүнэн талан ылбытым. Бу конкурска мин быйыл икки сылбын кыттабын. Былырыын бу республиканскай этабы кыайаммын федеральнай этапка тиийэммин республика Мордовия республикатыгар төрдүс миэстэ буолан буолбутум. Быйыл эмиэ республиканскайга кыттаммын эмиэ федеральнай этапка барыахтаахпын. Горнай улууһун Одуну нэһилиэгин бааһынай хаһаайыстыбалара дулҕа, талах буолбут сирдэри астаран, чөлүгэр түһэрии үлэтин кэлиҥҥи сылларга күүскэ ыыталлар. Федоровтар дьиэ кэргэттэрэ хас да сиргэ үлэ ыытан номнуо отучча гаа сири бэлэмнээтилэр. Бу күннэргэ улахан ходуһаларын, аччыгый үрэх сирин хорутан, билигин икки тыраахтарынан диискэлээн тэҥнии сылдьаллар. Ону таһынан саас эрдэ 500 остуолба маһын бэлэмнээн, сотору кэминэн алааһы бүтүннүү күрүөлүөхтээхтэр. Мин оҕо сылдьаммын оттон манан сылдьыбыт аҕай сирим бу төрөөбүт дойдум буолла. Бу манна элбэх да оттурар буолар этэ. Совхозтар оттуулар этэ. Улахан биригээдэ хайыны быһа оттуур этэ. Бу бааһыналара манан киэҥ, бары буотах. Манна биир биригээдэ хайыны быһа оттуур этэ, техникалаах биригээдэ. Сирдэрбит барыта бу Сэбиэскэй Союз саҕана оҥоһуллубут сирдэр. Бу кэнники дьылларга быһыыра кытаатан, хатан үчүгэйдик үүммэт буолла. Бу холобура улахан ходуһа бааһынабыт бу эҥэрдэринэн кытыыларынан эрэ оттонор. Ону холобура продуктата кыра буолла. Хаһаайыттар этэллэринэн бу сир уже арыый эргэрэн кэлиҥҥи кэмҥэ улаханнык үүммэт буолбут. Ол иһин быйыл оттоон баран күһүн хаҥаттан оҥотторор былааннаахтар. Киһи үөрэрэ Федоровтар хас да сиринэн үлэни ыыталлар. Дьондо үрэҕэр өссө кыһын улахан кыахтаах бульдозер наймылаһан дулҕатын астарбыттар. Сааһын погрузчигынан ыраастаан, сирин оҥорорго бэлэмнээбиттэр. Быйыл Федоровтар бу Дьондо диэн сиргэ сүүрбэ гаа дулҕаны астараннар инникитин ходуһа оҥостор сирдэрин оҥосто сылдьаллар. Ото бу ото үс үс сигин кээһилээх отторор этэ. Үс күрү от чэ урулуонунан хас тонна аха кыра кыра аҕыйах кэлэр этэ. Федоровтар былааннара киэҥ. Быйыл өссө түөрт дэнгаа сиргэ үлэ ыытыахтаахтар. Киэҥ иэннээх сир оҥоһулуннаҕына эрэ хороҕор муостаах. сыспай сиэллээх, ахсаана энчирээбэт чинчилээх. Күн бүгүн Солоҕоон, Күөрэлээх, Маалтааны, Кировскай, Бэрдигэстээх сирдэригэр үлэ эмиэ ыытыллар. Быйылтан биһиэхэ 105 гектар биир сыллаах отуһуохтаахпыт сенаж бэлэмнээһинигэр. Ону тэҥэ 100 кырата 105 гектар өр сыллаах оту та сири хаҥа сирдэри оборокка киллэриэхтээхпит диэн былаанныыбыт. Бу курдук сири оҥорон, Горнай улууһун хаһаайыстыбалара элбэх сыллаах оту ыһаллар, оттуур ходуһа оҥостоллор. Мехимонская Михута, Горнай. Кылгас тохтобул кэннэ сонуннары салгыахпыт. Неделя сүрүн сонуннарын сырдатар күнтэн күн биэриини салгыыбыт. Кэбээйи улууһугар бастакытын өрөспүүбүлүкэтэ Олоҥхо ыһыаҕа от ыйын төрдүс бэһис күнүгэр Кэбээйи сэлиэнньэтигэр ыытыллара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол чэрчитинэн Сииттэ нэһилиэгэр анал хамыыһыйа тэриллэн, бэриллибит сорудаҕы барытын толордо. Олохтоох дьаһалта баһылыга Семен Тимофеев ыһыах атрибуттарын Кэбээйи сэлиэнньэтигэр тиэрдибит. Маны таһынан Олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымҥа ыытарга итиэннэ Нам, Мииринэй, Аллайыаха улуустарын көрсөн, үс күн устата аһатарга, сиэтэргэ, өрөспүүбүлүкэтээҕи саха таҥаһын күрэҕин салайан ыытарга Сииттэ олохтоохторо ким төһө кыахтааҕынан харчынан көмө оҥороллор. Бүгүҥҥү туругунан түөрт түөлбэттэн 138 тыһыынча солкуобай хомулунна. Сунтаар улууһун уран тарбахтаахтара сиэдэрэй оҥоһуктарын олохтоохторго уонна ыалдьыттарга көрдөрөр сыаллаах Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы түмэлгэ быыстапка аһылынна. Тэрээһин бэс ыйын сүүрбэһис 21 күнүгэр Сунтаар улууһа төрүттэмтэ 225 сылыгар ыытыллыахтаах Үрүҥ тунах ыһыах иитинэн тэрилиннэ. Уран маастардар быыстапкалара иис-ууһа Зинаида Панохова бэйэтин илиитинэн тиспит мааны симэхтэрин дефилетинэн долгутуулаахтык саҕаланна. Манна көстөр хас биирдии оҕуруо, таҥыллыбыт оһуор дьарҕа барыта уус харах уонна тулуурдаах илии уустук сыралаах үлэтэ буолар. 11 бастыҥ маастардар үлэлэрэ кэлэн турдулар. Ону сүрдээн эрэнэбин. Ыһыах бириэмэтигэр кэлбит ыалдьыттар кэлэн, таһымнаах үлэлэри көрөн, харахтарын үөрдүөхтэрэ диэн. Быыстапкаҕа кэлбит дьон хараҕын тута тардар экспонатынан Николай Потапов дабайар уус оҥоһуктара буоллулар. Кини саха быһаҕынан уонна ат симэҕинэн ордук идэтийэр буоллаҕына, быйыл саха мааны иһитин-хомуоһун арааһын ураннаабыт. Бу дабайар уус оҥоһуктара олус кэрэлэр, онтон биир саха ыала холобура сандалытын маннык мааны иһитинэн толоруон баҕарар буоллаҕына, киниэхэ алта киилэ үрүҥ көмүс наада. Көмүһү кытта үлэлииргэ, драгметаллы кытта үлэлииргэ бастаан туох наада буолла? Көҥүл наада, регистрацияланыахха наада, пробирнай надзорга. Көмүс сыаната буоллаан ити доллар сыанатын курдук, евро сыанатын курдук уларыйа тураллар, хамныы тураллар. Аны лондонскай биржа быһар. Онон буоллаан биһи көмүстэрбит буоллаҕынан туохта заводской көмүстэр чистой три девятки көмүстэр буолаллар. Он 925 боруобаҕа таһааран бараммыт бу тардан уһааран оҥоробут. Өссө биир ураты хайысханнан сыахай экспозицията буолла. Манна Сунтаар улууһун аҕа уустарын устуоруйатын кытта сиһилии билсиэххэ сөп. Олорон ааспыт өбүгэлэрбит, улууһу төрүттээбит улуу дьоммут сэбэрэлэрин норуот номоҕуттан уонна былыргы хаартыскалартан тирэхтэнэн олус ситэри тилиннэрэн көрдөрбүттэр. Бу номоҕон туһунан кылгастык эттэххэ, аан бастаан дьэ бу Сунтаар улууһа бүтүннүүтэ тоҥ биистэр олорбуттар, тоҥустар диэн буолтах дии. Оны быдьирикинэйдэр бааллар, туматтар бааллар. Бүлүүчээҥҥэ тэрийбит үс бырааттыы Маччаҕа, атаҕа суох уонна Куомаргы бу үс бырааттыылар тэрийбиттэр. Үбүлүөйдээх ыһыах мааны ыалдьыттара Сунтаар түмэлигэр кэлэн уран маастардар сыралаах үлэлэрин бэйэҕит хараххытынан көрөн сыаналааҥ. Ньургуйаана Григорьева, Сунтаар. Оттон Туймаада ыһыаҕын кэмигэр Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар мобильнай сибээһи хааччахтыахтара, киин куорат дьаһалтатыгар эппиттэринэн, маннык быһаарыы куттал суох буолуутун тэрийэр туһуттан ылыллар. Онуоха атыы-эргиэн эрээттэригэр табыгастаах оҥорон Wi-Fi сибээһи үлэлэтиэхтэрэ. Ону таһынан такси өҥөтүгэр анал туочукалары тэрийиэхтэрэ, итиэннэ уопсастыбаннай транспорт сырыытын элбэтиэхтэрэ. Быйылгы Туймаада ыһыаҕар 220 тыһыынча кэриҥэ кыттааччы кэлэрэ сабаҕаланар. Үс хатыҥ архитектурнай этнографическай комплекс сиригэр-уотугар Туймаада ыһыаҕа 2026 национальнай бырааһынньыкка ипподром өттүттэн саҥа киирии арката аһыллара былаанналар. Киириини оҥоруунан маастар Алексей Капитонов уолаттарын кытта дьарыктанар. Манна ортотугар 12 сэргэ туруохтаах, сэргэ саха норуотугар үс дойдуну ситимниир. Аал кудук мас курдук өйдөнөр, айыылардыын, иччилэрдиин, өбүгэлэрдиин сибээһи хааччыйар. Тэрээһин кэмигэр ыалдьыттар манна алгыс сиэрин-туомун ааһыахтара, Ыһыах тэрийээччилэрэ өссө элбэх сонуну, саҥаны толкуйдаатылар. Ити курдук Туймаада туонатын үрүҥ тунах ыһыаҕа буолара оруобуна биир нэдиэлэ хаалла. Үс хатыҥ ытык сирэ киин куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын көрсөргө бэлэмнэнэр. Оттон ыһыах быйылгы программата туох уратылаах буолуохтааҕын билээри куорат дьаһалтатыттан култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управление салайааччыта Сардана Брызгалова студиябытыгар ыалдьыттыыр. Сардана Семеновна, үтүө күнүнэн. Дьэ быйылгы тэрээһиммит хайдах бараары турарый, ыһыахпыт ханнык бачыымынан ыытыллыаҕай? Ото быйылгы ыһыахпыт бу бэс ыйын хүрбэһит хүрбэҕэс күнүгэр буолаары турар. Туймаада туонатыгар үс хатын ытык сиригэр. Оннуттан быйылгы ыһыах сүрүн темата бу Россияҕа сомоҕолоһуу сылыгар уонна Саха сиригэр культура сылыгар ананыаҕа. Уопсай өттүн буоларын курдук, сыллата ыытылларын курдук үстэн тахса культурнай программа ыытыллара күтүллэр уонна хүрбэ площадканнан араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Онутун быйылгы ыһыахпытыгар син били ураты соҕус киириилэри, проекттары эмиэ угаһатаатыбыт. Ол курдук программабыт иһинэн ыалдьыттардаах буолуохпут. Индияттан кэлээри сылдьар бир труппа, творческай коллектив, үҥкүү коллектива уонна концерт көрдөрүөхтээхтэр биһиэхэ 14 балаһааккаҕа. Бүгүҥҥэ программабыт тарҕанан тарҕана сылдьар. Онон ким көрүөн билиэн баҕалаах туох мэрия сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп. Оннуттан бу сыллата ыытыллар ыһыахпыт күрэхтэрэ, төрдүгэстэрбит күрэхтэрэ буолуохтара. Олус интэриэһинэй программаны уустар түһүлгэлэрэ быйыл ыытыахтара. Буоларын курдук биһиги Сахабыт сиригэр биллэр-көстөр уустарбыт, ону таһынан бу кинилэри өссө хаҥатан тимир эрэ уустара буолбакка, мас уустара, туой уустара уонна бу ювелирнай оҥоһуктары оҥорор уустар эмиэ биир биир площадкаҕа мустаннар тэрээһин ытыахтаахтар. Ото быйыл сыллата ыытыллар буоларын курдук эмиэ ыалдьыт бөҕөтө кэлээри сылдьар, делегациянан кэлэллэр, уста кэлиэхтээхтэр, уустар түһүлгэлэригэр эмиэ бу Россия хабааннаах уустар эмиэ кэлэннэр ыалдьыттаары сылдьаллар. Уонна биир сүрүн уратыбыт диэн илин өттүттэн, үс хатыҥ илин өттүттэн иккис киириини оҥоро сылдьабыт. Ол онтукайбыт эмиэ олус дириҥ суолталаах буолар. Илин илин өттүттэн, түһүлгэбит илин өттүттэн. Онно анааммыт эмиэ отон иһин били барыта буоларын курдук арыттаан, толкуйдаан улахан сэргэлэригин тута сылдьабыт. Уонна бу ыһыахтар ыһыахпыт буолар күнүгэр үс хатыҥ территориятын иһинэн электрокар сүүрүөхтээх. Ол буоллаҕына биһиги аҕам саастаах дьоммутугар уоннаттан табыгастаах буоларын курдук маны түһүлгэ иһинэн туох курсируйдуохтаах шаттл быһыытынан. Бу күннэргэ эмиэ биһиэхэ ыһыаҕы таһынан араас улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар. Россия Республика хабааннаах, ол курдук Книжный ветер диэн библиотека бу кинигэ издательстволарын хомуйар, түмэр тэрээһин буолаары турар. Сүрбөтүөт бэс ыйын сүрбөтүөт күнтэн хаҕаланар, оннуттан Туймаада ыһыаҕар эмиэ тэҥэ ыытыллыахтаах. Бу Дьокуускай куоракка Комсомольскай болуоссакка буолуоҕа, онно Саха театрыгар эмиэ Дьокуускай куорат ыалдьыттарын, олохтоохторун ыҥырабыт. Оннуттан ыһыахпыт сүрүн алгыһа 11 аҥаартан буолар үс хатыҥ сиригэр салҕыы Дыгын оонньуулара буолуохтара, оһуохай түһүлгэтэ эмиэ дьону-сэргэни ыҥырар, ат сүүрдүүтэ эмиэ икки күнү быһа ыытыллыахтаах киэһэ ипподромҥа уонна итинники этэн аһарбытым курдук сүүрбэ площадканнан араас хабааннаах тэрээһиннэр буолуохтара, күрэхтэр эмиэ сыллата ыытылларын курдук тойук күрэҕэ, ырыа-тойук, оһуохайбыт күрэҕэ эмиэ ыытыллыаҕа саха мааны таҥаһын эмиэ күрэҕэ түһүлгэ күрэҕэ эмиэ быйыл ыытыллар. Онон көхтөөхтүк кыттаргытарын ыҥырабыт, сайаапкалар хомулла тураллар. Дьон олус интэриэһиргиир. Оннуттан бэйэлэрин баҕаларынан кэлэннэр, буолар да күнүгэр кыттыахтарын сөп. Сардана Семеновнаттан ти эттигит ти киириини оҥоро сылдьабыт диэтигит ти. Оны өссө тупсарыы үлэтигэр туох бара турарый? Холобура ти түрбүнэлэргэ, ураһаларга, эми иһин бир барыта саҥардылла турдаҕа дии. Былырыын биллэр саҥардыынан оҥорбуппут ити киин түһүлгэҕэ алгыс буолар сиригэр уонна эбии дьон олороругар иннигэр олбохтору эбэн биэрбиппит олорор сири. Ото быйыл эмиэ хыллата буоларын курдук саҥардыы үлэтэ ыытыллар. Объекттарбытын көрө-истэ сылдьабыт сыл сыл тухары. Уонна таһаамай сүрүммүт ити иккис киириибит буолар. Тоойдоххана бастакы стоянкаҕа ити наар массыына элбээн хаалан бile толору буолан киирэргэ тахсарга олус эрэйдээх. Ол ону арый бile босхолуур сылтан хоруктан итилин өттүттэн ипподром өттүттэн улахан стоянка бар. Онно туох даҕаны пропуска деген суох дьон барыта киирэн киирэннэр ол иһирдьэ түһүлгэҕэ ааһалларын курдук буолуохтаах. Сөп. Отто ти мобильный сибээс хааччахтанар диэн баара дии. Отон мобильный сибээс хэмир хыллата хааччахтанар. Ону быйылгы ыһыахха оннук буолар. Отой атыы эргиэн ең холобура эрэттэригэр туох Wi-Fi сибээһэҥин үлэлиирэ буола да иһин биир. Атыы эрээттэригэр эмиэ хыллата буоларын курдук Wi-Fi сибээс үлэлиир. Оннуттан дьоннорго диэхпитин баҕарабыт били хаччыгытын, үпкүтүн, игин кэргитигэр көрүнүҥ диэн. Уонна холобура түһүлгэҕэ сылдьаарыннар дьоннор били площадкалары, кэнсиэрдэри иһин көрөрүлэр хорохтон улахан бай территориялаахпыт, ону муналлар, мунааччылар баалар, ону этиэхпин баҕарабын, 2 ГИС үлэлиир. Интернет таһох буоллаҕына, ханнык программаны көрөҥҥүт, площадкаҕытын булан тиийэххитин сөп. Интернеттан тутулуга суох үлэлиир. Онно өссө бэҕэт эбэн туга тиэтигити култуура ити тэрээһиннэрин чааһыгар. Быйылгы ыһыахпыт эппитим курдук культура халыгар, сомоҕолоһуу халыгар ананар. Онон оттон арыллыыбытыгар кыракый театрализацияда өттүгэр эмиэ иһин бир саҥа режиссерскай көрүүлэр баар буолуохтара. Биһиги бу сыллата ыытыллар ыһыахпыт сүрүн площадкаларын эмиэ олус интэриэһинэй буоларын курдук оҥоро сатаатыбыт. Онуттан хаамай хүрүнэ диэн били бэйэҕит ис туруккутун көрүнэн бэйэ бодону били тардынан диэбит курдук үөрэн-көтөн бу сахабыт хаамай маанылаах сылга биирдэ ыытыллар бырааһынньыкпытыгар олус олус үчүгэй настроениялаах кэлэҥҥит кыттаргытыгар ыҥырабыт. Онуттан биһиги тэрийээччилэр эһиги сылга биирдэ ыытыллар Сахабыт сирин саамай чыпчаала буолбут ыһыахпытыгар этэҥҥэ үөрэн-көтөн, дуоһуйан астынан бараргытын курдук үлэни ыыта сылдьабыт этиэхпин баҕарабын. Сөп, махтанабын Сардана Семеновна. Санаттабын биһиэхэ бу Дьокуускай куорат дьаһалтатыттан култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управление салайааччыта Сардана Брызгалова ыалдьыттаата. Ат спордун таптааччылары быйыл өрөспүүбүлүкэ баһылыгын бириистэригэр сүүрүүлэр, ону тэҥэ ыһыах бырааһынньыгын күнүгэр үгэс буолбут күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Кэнники үс сылга өссө үс саастаах биэлэргэ үгэс буолбут бириис, ону тэҥэ хас да спонсорка сүүрүү ыытыллыа. Быйыл ыраас хааннаах ат боруодатыгар өрөспүүбүлүкэ баһылыгын бирииһигэр 10 төбө сурулунна. Сүүрүктэр бары улахан сүүмэрдээһини аастылар уонна ааспыт күн ким ханнык боксаттан саҕалыырын быһаардылар. 2021 сыллаахтан тренердээх аҕалаабытым. Бу Уус Алданнар Бэчиганы Петр Петрович туохтуурунан көҕүлээһиннэнэн мен Ил Дархан бирииһигэр кыттыбытым элбэх почти почти барытыгар диэхпин баарабын уонна иккитэ кыайбытым бу бу Ил Дархан бирииһин уонна бу күүһүспүн эмиэ кыайаппын баарабын Уус Алдантан төрүттээх Павел Васильев Тёрдан аҕыс киилэҕэ 22 саастарыгар диэри ыччаттарга Арассыйаҕа бастыыр иһин күрэхтэһиигэ кыһыл көмүс мэтээли тутта. Боксер Тёрдан аҕыс киилэҕэ диэри кытынна. Бэс ыйын 12 күнүгэр Краснодар куоракка күрэхтэһии финалыгар Павел Забайкальскай крайтан төрүттээх Иван Курбачеву 5-0 ахсаанынан кыайбыта. Ону тэҥэ биир дойдулаахпыт Руслан Никитин 63 киилэ үрүҥ көмүс наҕарааданалары ситистэ. Уопсайа, республика хамаандатын састаабыгар 10 эр киһи уонна үс кыыс кыттыбыттара. Бу нэдиэлэҕэ призердары физическэй култуура уонна спорт министрэ Леонид Спиридонов көрсөн эҕэрдэлээтэ. Боксанан 11 дьарыктанан уонтан тахаал бу күрэхтэһиигэ бастаан кэллибит. Тан дьарык диэн тан подготовка тоохпа. Оннук именно оннук Күрэхтэһии иннинээҥи улахан суох этэ. Күнээ дьарыктанабыт, күнээ бэлэмнэнэбит. Уопсай үс, үс кирси оҥордум. Миники былааннарым первенство Европы бар, первенство мира, сентябрь, ноябрь былаанынан турар. Онно бэлэмнэнэбит. Оннуттан дальше дьарыктанардыы, дальше ситиһии. Бу нэдиэлэҕэ бэс ыйын 16 күнүттэн саҕалаан киин куоракка Дьулуур спорт адаптивнай көрүҥнэригэр 15 спартакиада буолан ааста. Быйылгы тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ 22 оройуонуттан сүүмэрдэммит хамаандалар күөн көрүстүлэр. Сиһилии Диана Антонова кэпсиир. Туймаада стадионугар спартакиада бастакы күнэ чэпчэки атлетиканнан саҕаланна. Спортсменнар 100 уонна 200 миэтэрэҕэ илин-кэлин түһүстүлэр. Ааттаах-суоллаах сүүрэ үөрэхтэри сэргэ сүүрэр хонууга саҥа саҕалааччылар эмиэ бааллар. Билимнини өлүүбүтүгэр үчүгдүк барда. А так полсилу үрдү. А так финалга барбыт. Ону тэҥэ спартакиада кыттыылаахтара 100 миэтэрэҕэ кэлээскэлээх сырсыыга уонна ядроны анньыыга күрэхтэстилэр. Быйылгы үбүлүөйдээх спартакиадаҕа уопсайа 800-тэн тахса киһи сүүрбэкки хамаанданан Саха сирин үгүс улууһуттан кыттыыны ылла. Барыта 106 кэмпилиэк мэтээл оонньонно. Доруобуйалара хааччахтаах дьон спорт өттүгэр күрэхтэһиилэрэ буоллар, кинилэр манна олохторун ылыллар, бу спорт көрүҥэр кинилэр кыттаарылар, спартакиада кыттаарылар, бэйэлэрин физическэй туруктарын эт-хаан өттүнэн күүһүрдэллэр. Күрэхтэһии спорт араас көрүҥнэринэн ааста. Ол курдук хамаанданан голболга уонна олорон эрэ волейболга киирсиилэр ыытылыннылар. Волейболга былчыҥ уҥуох ыарыылаах, ону тэҥэ тарбах эбэтэр сис эчэйиилээх дьон кытталлар. Ото бу оонньуу хайдыбыта уже ыраатта. Биһиэхэ республика холобур 2 тыһыынча сыллардаахтан уже инвалидтар спартакиадаларыгар хаалаабыттар. Онтон 2014 сыллаахха бу адаптивнай физкультура уонна спорт киинэ арыллыаҕыттан бу биһиги уже олорон эрэн волейболу сайыннара сылдьабыт. Эрчимнээх киирсиилэргэ көрсүһэн хамаандалар кыахтарын көрдөрдүлэр, уһун бэлэмнэниини ааһан бастакы кыайыыларын ситистилэр. Хас биирдии кыттааччы спорка бэриниитэ, тостубат санаата үтүө холобур буолар. Хаҥас кэнтэн сразу бэлэмнэммиппит. Онтон бу чемпионатка иккис буолбуппут. Ол кэнтэн эмиэ биир турнир буолбутугар онно кэлэн бастаабыппыт. Онно бүгүн кэлэммит бу чемпионакка туох баар кыахпытынан, күүспүтүнэн киирсэ сылдьабыт. Ону тэҥэ спартакиадаҕа хамаанданан эрэ буолбакка спортсменнар тус кыахтарын тургуттулар. Кинилэр остуол тенниһигэр, саахымакка уонна дуобакка бастыҥы быһаарыстылар. Быйыл булдьанан уонна оҕунан ытыы көрүҥнэрэ эбилиннэ. Мин бэйэм оонньообутум сүүрбэччэ сыл буолла. Онон бу оонньооччуларбын кытта бары бэйэм билсэр дьоннорум. Олох наизусть курдук хайдах оонньуулларын да билэбин, хайдах ону мин бүгүн оонньообут дьоннорум уу турукуттан оонньуур соперниктерим ордук мастерстволаах кыайарын курдук. Дьулус спартакиада адаптивнай спорт көрүҥнэрин сайыннарыыга уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьон көхтөөх олоҕу талалларыгар, доруобуйаларын тупсаралларыгар төһүү буолар. Диана Антонова, Станислав Потапов, Владимир Павлов, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын, бэлиэ түгэннэрин сырдаттыбыт. Биэриини түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.